Anda sedang batuk dan bersin? Tahukah Anda bahwa saat ini Anda berpotensi menyebarkan ribuan bahkan jutaan kuman di udara? Tidak perlu khawatir, kami Fakihuddin, Mega Asmawati, Siti Nurasiah, Muafiqoh dan Fahriyatul Umamah. Kami akan mengedukasi etika batuk dan bersin yang benar. Saat Anda batuk dan bersin, selalu gunakan tisu atau sapu tangan untuk menutup mulut dan hidung. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, maka gunakan lengan bagian dalam, bukan telapak tangan. Buanglah tisu setelah digunakan pada tempat sampah. Cuci tangan Anda segera dengan menggunakan air mengalir dan sabun, atau bersihkan dengan alkohol handuk. Gunakan masker yang menutup hidung dan mulut selama Anda batuk dan bersin. Jangan membuang ludah atau dahaksi sembarang tempat. Dengan menjalankan etika batuk ini, maka kamu ikut membantu untuk mengendalikan infeksi di sekitar kita. Terima kasih sudah menonton. Kami dari program studi S1 Ilmu Keperawatan Universitas Bamada Slawi, tahun 2023.